väljend , mida ma olen sageli kuulnud , on see , et aga mu naaber müüs selle hinnaga . Marge , on see sulle tuttav , mida see tegelikult tähendab , et aga ma tahan ka seda hinda , mida naaber müüs ja üldjuhul isegi ei sageli ei teata tegelikult ju , mis hinnaga siis notaris käidi . no tavaliselt ei teatagi , vaatavad , mõni vaatab kuulutust , mõni ei ole isegi kuulutust vaatanud ja kuulujuttude põhjal ütleb ta , et aga naaber müüs selle hinnaga . meil on õnneks selline võimalus , et me saame selle tehinguinfo kätte ja saab nii-öelda puust ja punaselt selle naabri hinna talle öelda , siis paljuski muutub . siis klient saab väga hästi aru , et noh , tegelikult naaber müüs hoopis teise hinnaga . ja noh , paljudel on ka nii , et nad ei ole elu sees naabri juures käinud , nad ei tea , missuguses situatsioonis , mis viimistlustasemel nende korter oli . et noh , nad tõmbavad hästi palju võrdlusmärke . Rita , kas on ka sinu kogemus , et kui klient ütleb , et kuule , aga mul naaber müüs selle hinnaga , miks sina ütled mulle teise hinna , et kas sellist nagu , see on nagu natukene telefonimängu moodi siis ütleme hinnastamine ? jaa , absoluutselt , et sama , mul on olnud samu olukordi , nagu Marge rääkis , et tõesti näevadki , et keegi seal kõrval müüs nii palju kallima hinnaga , aga tõesti see on nii petlik , sest et nad ei tea , mis kokkulepe siis lõpuks tehti ostja ja müüja vahel . et pärast seal tuldigi 10 000 veel vastu , et alati on hea ikka veenduda , et mis see reaalne hind lõpuks oli , et kõik need kuulutused , mis portaalides on või need jutud , et need võivad kõik hästi petlikud olla , et tasub veenduda , mis see reaalne hind oli . ma arvan , et sellepärast ongi see tühimik vaja ära täita või ka praegusel kuulajal anda see info , et kui sa näed kuulutust ja teatud hinnaga , siis see ei pruugi olla see lõplik hind , millega tegelikult tehing tehti ja seal võib olla veel kokkuleppeid muid , mis on siis notariaalselt juba paika pandud . nii et sellepärast kindlasti tasub kuulata ka spetsialisti , kes on rohkem turuhindadega ütleme siis kursis